Hrơi anai kơmơi kiăng mơtă ră ruai brơi kơ ană ƀôn sang Dega ta, ră anai grăp hrơi mông mĭt wa ah. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi čruk lan kơ ană ƀôn sang plơi pla ta, laih dơ̆ng dŏ đing, laih dŏ rŭng. Anŭn tơlơi čruk lan blung hlâo mơi bơni abih bang mơi hơ̆k mơak ih sem lăng tơlơi video kơmơi ră glaĭ anŭn mĭt wa. Anŭn anai ayŏng adơi, ană mơnuih plơi pla ta hơnai lĕ hmư̆ tơ kơ hiăp Yuan, hrăm tơlơi Yuan, adoh tơlơi Yuan. Laih lŏm ta tơlơi Yuan sel yơh. Anŭn tơlơi ta pô, ră anai lu mơnuih. Kâo ƀuh čơđai phrâo anai mĭt wa, kâo hmâo lĕ ôh ƀing lu thŭn tha laih. Ƀing čơđai phrâo anai ta pơnăng čih tơlơi Jrai kăn thâo lơi. Hiăp tơlơi Yuan mơ̆, yua pô hiăp Yuan, pô hiăp tơlơi Jrai ta pô, wơ̆t tơ ƀrư̆. Anŭn anai Yuan ñu ngă kơ ta ayŏng ƀôn sang, tơdah ta ƀu hmâo pơñen, tơdah ta ƀu hmâo lăng ôh, ƀu hmâo pha ră ôh, tơlơi anŭn tơ lăm ta pô, čih ta pô. Pơ ta ană Jrai yơh mĭt wa, ta ƀu thâo krăn ôh pô hră ta pô. Ta ană Jrai tơlơi hiăp ta pô kăn tôm nôm lơi hlơi ta jing. Yua dah tơbiă mơ̆ng tơlơi hiăp ta pă ih nao pă ih dŏ. Ih nao tơlơi Prăng, ih thâo tơlơi Prăng, ih nao tơlơi Mi, thâo tơlơi Mi. Samơ̆ tơlơi ih pô anai ih tơm wơr ôh. Anŭn tơlơi kơ pơtă pơtăn tơlơi ră ruai anai ƀu djơ̆ kâo lĕ sa boh lŏn čar tơpơngư ôh. Lu wơ̆t ta mĭt wa ayŏng ƀôn sang ta dŏ čar tač rơngiao. Tơlơi thâo hmâo, tơlơi rơgơi hmâo yơh. Samơ̆ tơlơi thâo anai ƀu djơ̆ tơlơi thâo kơ ană ƀôn sang ñu ôh či thâo brơi kơ arăng. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng mơtă mơtăn tơ anŭn, yua dah lĕ brơi ta thâo tơlơi ta pô ta tơm wơr ôh. Lu mơnuih kâo hmư̆ ƀah ta hrăm plơi ta anŭn ƀu tŭ yua alah, hlơi mơ̆ kiăng hrăm plơi ta. Sĭt nik ta hrăm plơi ta anŭn arăng ƀu kiăng ôh, samơ̆ ih pô ih kiăng. Mĭt wa. Ih thâo djăp tơlơi ih kah, ih thâo krăn sa čô mơnuih hmâo lŏn čar. Sa čô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Tơdah ta ƀu kiăng lĕ mơ̆ tơlơi pơhiăp ta, ta kiăng yua abih tơlơi hiăp arăng ta hlơi ta jing. Djơ̆ mơ̆ ta nao pơ Mi arăng yap hĭ ta mơnuih Mi. Djơ̆ mơ̆ ta dŏ pơ Thái arăng yap ta mơnuih Thái mơ̆. Arăng yap ih mơnuih mơ̆ng tơña mơ̆ mĭt wa. Tơlơi anŭn mơi kơ ñăm tơlơi anai lĕ ta tơm wơr ôh tơlơi ta. Pơhmutu kơ ană biă ta ră anai ñit ñu mơ̆ng anai lĕ ta lĕ pơtui kơ pô kơ hiăp lu mơ̆ tơlơi rơnŭk hnư kâo anai lu tui jruk tơlơi hiăp Yuan mơ̆. Đa hiăp djơ̆ yua ta pơhiăp Yuan ôh. Kâo kăn lĕ lĕ kâo hiăp abih bang tôm klôm tơlơi Jrai mơ̆. Đa yua wơ̆t tơlơi Yuan. Yua hơget lĕ, yua tơlơi anŭn lĕ ta kơƀah mơ̆ng kơ ta pô mĭt wa. Kơƀah ta pô ta mơ̆ng pơsem ôh tơlơi pơhiăp. Mĭt wa khua mơduôn đưm đă hlâo ta hiăp tui kơ arăng đôč, hiăp tui kơ Yuan. Ih ƀuh rĭm tring, rĭm anih, rĭm kwar. Hơnai arăng tơ mă bruă arăng tŭ tlah kơ bruă tơlơi pơhiăp. Yuan iâu phong tục tập quán, tơlơi pơhiăp. Tiếng nói ta anai, phong tục tập quán ta anai. Ƀuh yơh. Anŭn anai Jrai ta lĕ tơlơi pơhiăp ta, tơlơi kơdrăp kơ ta đưm đă ta hlâo dih. Hơget tơ yua, hơget tơlơi pơhiăp. Yua anŭn anai abih bang mơnuih ta hơdip ră anai lĕ arăng huĭ ta mơnuih jing hmâo, ta pô jing ta thâo krăn jing pơphun pơlŏn. Arăng mă pơhiăp ta, arăng yua, arăng lăng kơdrăp ta, arăng yap ih sa čô mơnuih hmâo lŏn ala, arăng kơmpŭ ih. Tơdah ih nao pơ arăng mơ̆, ih čŏt sum arăng, pơhiăp tơlơi arăng, ih mơ̆ yua tơlơi ih, arăng pơthâo ih pô hlơi jing. Arăng yap ih jing mơnuih vô gia cư. Ƀu hmâo lŏn ala, hmâo sang dŏ. Pơ kơ tơlơi ih pô, tơlơi pơhiăp ih pô, anăn ih pô. Pă ih nao, pă ih dŏ, ih khŏm hiăp, pơhiăp ih. Ih dŏ pơ Mi, ih hiăp tơlơi Mi, samơ̆ ih glaĭ sang anŏ ih hăng ană biă, ană drơi čô ih, phung djuai ih, ih khŏm hiăp tơlơi Jrai. Tơdah ih Đê ih hiăp tơlơi Đê, tơdah ih Bahnar ih hiăp tơlơi Bahnar. Tơdah ih Mnông ih khŏm hiăp tơlơi Mnông. Ih pơhiăp anŭn kah ană biă, ană čô ih ñu ƀu hmâo wơr ôh kơ tơlơi phiăn. Ñu ƀu hmâo wơr ôh kơ ih pô hlơi ih jing. Anŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang ƀuh pô dih rơgơi lah, pô dih thâo Mi, pô dih thâo Yuan lah, pô dih thâo Prăng lah. Tơlơi thâo anŭn, hrăm lĕ thâo yơh. Samơ̆ tơlơi thâo lĕ, lu mơnuih tơlơi thâo ih ƀu thâo brơi kơ arăng đôč. Ƀu mă bruă kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua hơget lĕ, ñu ƀu thâo mơ̆ ñu lăng ƀu pơyom ôh kơ ñu pô, pơyom brơi kơ arăng. Tơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hiư̆m kơ mơi kiăng lĕ pơyom brơi kơ arăng, yua dah ñu pơyom brơi kơ arăng anai yơh, ñu lui kơ ñu pô. Anŭn tơdah arăng klah mơ̆ng bruă kơđi čar, arăng klah ƀing phung djuai mơnuih, ƀing pôl mơnuih. Arăng yap ta hiư̆m pă. Arăng brơi ta răk ƀơi boh hră ih, arăng tơña anŭn. Tơlơi Đê, khŏm hmâo boh hră, boh hră Đê čih, čih tơlơi Đê mơ̆n. Pơ tơlơi Jrai, čih tơlơi Jrai mơ̆n. Pơ tơlơi Bahnar, ñu khŏm čih tơlơi Bahnar mơ̆n. Pơ tơlơi Mnông, ñu khŏm čih tơlơi Mnông mơ̆n. Anŭn kah arăng thâo, ôh, pô anai, ñu mơnuih Mnông. Ñu hiăp tơlơi Mnông tơlơi anai. Ơ anai, hiăp Jrai, ñu anai mơnuih Jrai. Ơ Đê, ñu hiăp tơlơi anai, Đê, ñu hiăp tơlơi Đê. Arăng ƀuh tơlơi anŭn. Boh hră mơsĕ, boh hră čơ Latin soh, samơ̆ glông tiap hơdră răk anŭn ñu phara. Yuan lĕ đŏk anŭn. Tui anŭn ayŏng adơi ah. Abih bang bruă kơ tơlơi mơ̆ng mơtă mơtăn. Ră anai, mông anai yơh ta tui plih. Mông anai ta tui pơhrăm ană čô ta, ta tơm brơi ñu wơr ôh. Kâo hmư̆ lu ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi dih. Đa ană ƀiă ta ƀu thâo hĭ tơlơi Jrai dơ̆ng tah, thâo tơlơi Mi hiam, tơlơi Mi abih yơh. Yua pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng ta pô ayŏng adơi, kơbiă amĭ ama, kơbiă ơi yă ta. Ta lĕ sơdai, soh sơdai, hmâo soh sơdai ôh. Ƀing phung hơđeh, ƀing sơdai gơ̆ lĕ gơ̆ nao sang hră lĕ gơ̆ nao bruă hiam dŏ čar Mi, gơ̆ hiam plei Mi, hiam plei Mi. Samơ̆ glĕ pơ sang. Ta pơđar mă ia, pơđar ră sơi, hiam boh sum ao, pơmôtô pơđar mă gơnam anai, gơnam dih khŏm hiam plei Jrai yơh. Tah Rơđê kah ta, Rơđê, ta khŏm brơi gơ̆ hiam plei Rơđê yơh. Tah Bahnar ñu khŏm hiam plei Bahnar. Anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Anŭn arăng lĕ abih bang amăng drơi jăn hơget yôm. Anŭn tơdah ta ƀu thâo lĕ kơ ta lĕ sum ao ta lĕ yôm. Tăp lăng tơngai yôm, tăp lăng klĭ ta yôm, ƀu djơ̆. Tơlơi pơhiăp ta anai yôm ƀu pă. Tơdah tơlơi pơhiăp ta, ta ƀu thâo, ta pô, ta ƀu thâo krăn anŭn pơhiăp ôh tơlơi ta. Ta anai thâo hĭ tơlơi arăng. Arăng yap ih mơnuih mơ̆ng pă ih biă hiam ta lĕ. Jing arăng yap ih mơnuih ƀu hmâo phŭn akha ôh. Anŭn anai tơlơi hrăm lĕ abih bang pă ta nao pă ta dŏ. Brơi ta pơtô ană ƀiă ta. Brơi ta pơhrăm ayŏng adơi ta. Ană dăm ană dra ta. Anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi Jrai. Ră anai ih ƀuh pơ lŏn čar Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, kơ kaĭ wơ̆t pơ Mi dŏ pơ Thái anai. Adoh tơlơi Yuan pơkuek pơkuak tăm yơh. Tơlơi Jrai hmâo mơnuih pô hlơi thâo dŏ. Tơlơi Jrai adoh lĕ kơnơ̆ng adoh tơlơi pơhiăp Ơi Adai đôč. Ƀu, yua adoh djă đơi hră mơ̆n anŭn mĭt wa. Samơ̆ tơlơi Yuan mă adoh ƀu kiăng djă hră tah tơlơi Yuan. Adoh tlaih ƀah anai yơh. Ñu rơgơi ñu lĕ thâo ñu lĕ ƀu djơ̆. Tơlơi anŭn pơmlâo kơ ta pô. Jing čai ta pô lĕ jing. Adoh pơ kơ arăng đôč. Ta ƀu pơyom kơ ta pô. Tơdah ta hmâo tơlơi pơmĭn tăm tha tơlơi hmâo tơlơi thâo hluh tăm hiư̆m pă. Adoh pơhiăp ta mơ̆n. Adoh tơlơi Jrai, dah tơlơi Đê, adoh tơlơi Đê, mơ̆n dah tơlơi Bahnar, adoh Bahnar mơ̆n. Tui anŭn, tơlơi adoh tơlơi dăm dra kar kaĭ, adoh pơhiăp Ơi Adai kar kaĭ. Anŭn mĭt wa. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi ƀu djơ̆ mưč, ƀu djơ̆ ƀuah pô dih pô anai mơi kiăng pơkơjăp ană dra ta, ană dăm, ană čô ta, mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah ta lĕ hmâo phŭn akha laih, ta anăm wơr bĭt ôh. Ta hrăm tơlơi arăng, tơlơi phiăn yua ih hyu bui ƀơ̆ng. Ta khŏm hiăp tơlơi arăng. Pơ ta sang anŏ lŏn čar. Laih dơ̆ng kơnung djuai hrĕ ruñ, laih phŭn akha ta lĕ khŏm tơlơi ta. Anai yôm abih bang. Ta hrăm tơlơi arăng yua ta mă bruă, ta thâo tơlơi arăng kơ thâo mă bruă čar arăng. Tui ñu tui mơ̆ dŏ pơ Thái anai. Yua kâo mă bruă arăng, dăp mă bruă arăng, mă dăp bruă arăng lĕ hiư̆m pă. Ih ƀu thâo tơlơi Thái, Thái nao pơđar mă rơbŏk kăn thâo, mă mŭt kăn thâo. Hiư̆m pơkŭt tŭ yua. Ta ƀu thâo hơdip ôh tui anŭn. Anŭn ta khŏm hrăm. Tơlơi hrăm ta pô lĕ ta anăm wơr ôh kơ ta pô jing mơnuih Jrai. Ta khŏm thâo tơlơi Thái, ƀu thâo tơlơi ta. Ƀu djơ̆ ôh thâo hơčâo ta đôč tơlơi Thái, ƀu djơ̆ ôh thâo hơčâo ta đôč tơlơi Jrai. Ta khŏm brơi kơ ană ƀiă ta. Ană dăm, ană dra, ană čô ta, brơi khŏm thâo kơ tơlơi anai. Tơlơi ta pô. Dŏ pơ Mi ta khŏm thâo tơlơi Mi ta, ta hmâo bruă mă. Dŏ pơ Thái ta khŏm thâo tơlơi Thái kơ ta hmâo bruă mă. Dŏ čar Prăng ih thâo khŏm thâo tơlơi Prăng kơ ih thâo hmâo bruă mă. Tơdah ih anŭn tơlơi anŭn ƀu thâo tơlơi anŭn jing ƀu thâo tŭ yua. Yua dah ta hơdip prŏng lŏn anai ta hơdip hmâo bruă mă. Anŭn ơ ayŏng adơi ƀuôn sang, bơni abih bang ta ih. Kơ mơi tơlơi yet lê, tơlơi čun, tơlơi mơtă mơtăn. Kiăng ană ƀuôn sang mĕt wa khŏm tŭ ta ƀuh. Klă thâo pơñen, ră anai brơi ta pơjăp ană dăm ană dra ta, ană čô ta. Jing, mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Ta anăm mă bruă kơ arăng ôh. Čang čai ta kơnap anai ta dŏ mă bruă kơ arăng. Adung pham ta pơkŏn brơi hăng tơlơi găl, hăng hăng tơlơi djơ̆ lŏn ala ta pô, mơ̆ng anŭn ta mă bruă ta. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng ta lĕ ôh kâo kiăng hrăm mă lah ta Jrai dơ̆ng mơ̆ng anŭn ta ôh hmâo hrăm. Yua hơget lĕ? Pơ mơ̆ng ta či kiă kriê lŏn čar ta. Mơ̆ng ta či pơhrăm ană čô ană dăm dra ta mă bruă kah. Anai bruă adih. Ta dŏ pơhrăm tơlơi Jrai ñu čang. Ñu pơčang. Anŭn ta pơhrăm mơ̆ng kơ anai yơh. Khă dŏ čar, dŏ čar adih, dŏ kơ čar anai tơm khă dah dŏ hăng Yuan tơm. Ta khŏm plih kơ lĕ ta pơmĭn kơ lĕ ta pơhiăp. Anăm brơi sŏ hăng tơlơi pơhiăp Yuan ôh. Dŏ hăng Mi kơ kaĭ mơ̆n. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free mơčih, bơni abih bang ih ƀôn sang ah, ih hmư̆ kơ tơlơi mơit lĕ anai, mơtă mơtăn, kơ ană čar kơmar ta, abih bang bruă brơi ta thâo pơñen. Yua dah arăng yơh lăng mơnuih, abih bang bruă tar ƀar lŏn ala anai, phun kyâo ñu hmâo kha, hla ñu hmâo anih, tar ƀar ñu hmâo djai phun kăp. Čim brĭm kơ hmâo pơpul kơ mơ̆. Pơ ta ƀai jai kơ ană mơnuih ta ƀu kiăng tơpul. Kăn kiăng lơmơt tơlơi pơhiăp ta, pơdơ̆ng anai adoh brơi kơ tơlơi Mi, adoh brơi kơ tơlơi Yuan, kơ tŭ yua kơ ta, ta pô hlơi tơpul, ta ƀu adoh brơi kơ tơlơi phiăn ta, pô pơhiăp ta. Anŭn ƀă, ơ yua anŭn ƀôn sang, bơni abih bang, khăp ing, ih sem lăng. Tơdah mơi ruă ruê ka ƀu tôm num, lĕ ka ƀu djơ̆ ôh, rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ. Laih dơ̆ng, kah pha brơi tơlŭm mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free anai. Đăng ký brơi kơ mơi, laih mơi hmâo pran jua pơdah đĭ krăp brơi mơ̆ng. Bơni ƀôn sang khăp ing.